Uit een dia con ons ADCD, con ons bij voor die route. Ami, I Bros, mijn cameraman, die ons bij richting Banabau noemen. In ons passen we hier bij vlak tot die San Pedro. In ons bij een topa camina die een hobby trabau, dan te trahando a ore ki e pienang pa hinka e windmolen nobonan. I un gisa ki ons bij waxi mi po hanyo un hene pa mi po papio kune ya nan te splika nos di e windmolen nobonan. Manebo sampo mira, trabau ting. Santa mira hopi trabau ting mes e cosa ki nota wega pa sombra camina mi tava da para pro me potava da mira camina na tava da puta of tra e ram werk di wa et no se bise e begin e pianang pa e wen molen per mane bo sampo mira a kinana ta sina kinanto komisa ku e voorbereiding en nang pa tra e ram werk di e metal nang nang di herunang che mentre l'evidente non nota wega anto nostra passa con forbai nostra visa ai da con anto in compari hero ding ding cement so that's it però da hopi placa hopi trabau hopi di turcos a kinang riba e flatta di San Pedro. Kinang kasina e parti final camina por fin antoi buta e Molina e ma bin haia por fin mener la glei e mener la glei te vai contanos un tiki mas over die projekto e kiko ta pasando como ai mener la glei como vai mucho gusto un placer yo uso la glei mi conosci como Josi Josi mener Josi kiko ta pasando aqui baruna bom no sta trabajando el proyecto de Molina nan aqui nan pa new capital anto nostro hoff ane contattisano principal anto e progetto sta vayendo bon e ya la passa su mitar cava nostro vayendo ora nostra sali for di playa canova nostra virando e bocht na terra cora e nostra diventando terra cora e se vo mespo waka che na no poeta cu tu costa vayendo maniera schema e nostra contento cu e gente nantambe local mi yumes nasen na cosao e tanto io cosao a meter piano però non sta proprio contento con tutti che non con copra che progetto il progetto che è stato stat ait molina nan di vento quello bai di una corriente pa cosao anto progetto che e molina nan di vento a passa su metà per cento cava na se bopora mesa wak na con installare molina nan cava e molina na ki ta nota molina nan comun ko ta tu dia nan ta a water basha ku hiero nan den un forma di calidad extremamente alto poso nan tingu anto hobi viento e anto quanto largo e concreto ko rusa ta llama un concreto ku ta water traha ku hoch over cement un cemento di calidad alto di Holanda
para resistir el viento, duración y esterte para aguantar el molino, ¿no? Sí. Ese está en corto, ¿no? Para avisar un poquito. Pero por favor, me comienzo un huevo en rond con el molino, ahora saca un parte, ahora saca un parte, ahora baja ainda. Pero más o menos detalles, porque más preguntas me ponen a contestar. Sí, me dio una pregunta. ¿Cuánto tiempo más falta para estar claro, para finalizar? Bueno, nuestro trabajo está para estar en la riqueza, en forma, en marejar y bajar. Okay. Entonces, después también un grupo que está instalado en molino en la mesa. Y nosotros estamos yendo bien, nosotros queda un 6 lunas, para un tique para la luna, para nuestra. Sí. Nós estamos mais ou menos direito. Ok. Okay. E nós estamos tanto em claro? Nós estamos tanto em claro. Também também é um tique de afuera, de terreno, etc, etc. Ok. Mas, então, e nós estamos para um tique mais energia também? Energia? Bom, meu irmão vai de detalhes de energia, pessoal. Essa é a nossa minha linha. Eu tenho um bom canto. Eu me ponho detalhes de concreto. Sim. Energia está mais tanto um gênero que tem parte elétrica, etc, etc. Ok, nós estamos para pedir algo elétrico. Elétrico. Eu te espero que o futuro seja da ideia. Eu te espero que o ano 30 dê um voto. Então, para o custo mais placa. Não, isso é nós e um não te espera. Não te espera. Ok, Manela Clay, eu estou muito contente com a informação. E eu quero nos televidentes. Ok. Ok, é um prazer. Você é welcome aqui, né? Sempre. Ok. Thank you. Ok. Ok. E maneira você por mira, nós estamos chegando na uma hora, um tempo que nós cinco chamamos eu a trove e estamos um prazer para estar aqui na Nan, riva e flacto de São Pedro, caminho na Antebundano e Molina Nan. E a minha tema, danke, e nós estamos topo outro, um dia aqui a trove. Hobby bom.